Pawlpi kisiat hang tawh pawlthak phuantawm upa sia khadi pawlpi, Pasian phuhsa pawlpi mah i ci ngam veve diam? Hih tengah pawlpi khat piangin tua a piang pen bang hanga piang hiam cih leh hih pawlpite kisia in tua pana khat siapa khat peuhmah, upa khat peuhmah taikhian hite pawlpi kiphut. Tua pawlpi pen Pasian phuhsa pawlpi i ci thei diam, i ci ngam diam cih dotna ahi hi. Dotna hoih mahmah khat ahi hi. In hih dotna i et ciangin pawlpi khat kisia khat kiphut cih hi a, hih a pawlpi, a kisia pawlpi pen, ahih kei leh pawlpi sunga kisiatna pen bang hanga kisia hiam cih tua thupi mahmah in ah ka um hi. Hih pawlpi a kisiatna pen gentehna in ah upna man lohna hanga kisia hi a, Lai Siangtho tawh kituak lo a kalsuan pawlpi ahih leh tua pawlpi pan, tua pawlpi nusia a Lai Siangtho tawh kituak pawlpi khat a din pen hoih zaw lo mahmah ding. Tua hi in Pasian phuhsa pawlpi hi phalua kisa, a omna lui pen Pasian phuhsa pawlpi ahi diam cih nop zawk phial dingin om zaw thei ding hi. Tua ahih ciangin ah a pawlpi masa pen bang hanga nusia, ahih kei leh bang hangin ah hih pawlpi sungah kisiatna om hiam cih tua thupi mahmah ding hi. Gentehna in ah hih pawlpi Pasian deihna tawh kituak a kalsuan lo mahmah kim lai. Gentehna in ah hih pawlpi in ah Pasian deihna zui lua kisa a, pawlpi i khalna khawng pia ci ni, Lai Siangtho sungah pawlpi in khalna piak ding a gen hi in ah. Hih tengah siapa pen gina lo ahih cianga, siapa mawhmawh in ah kisik kik nuam lo ahih cianga pawlpi in ah siapa pen khalna pia. Khalna piak cianga siapa ahih kei leh sia khat, tua khalna a kipiak sia pen lungkim lo in paikhia in ah a beh a phung teng zawnkhian hite pawlpi phut. Amah khalna a kipiakna hanga lungkim loin a mawhna kisik kik ding sangsik a pawl dang phut ahih leh tua bel Pasian phuhsa pawlpi kei bang ci ngam lian lo ding hi. Ahi zongin hih pawlpi sungah den a i gen mah bangin ah, Lai Siangtho tawh kituah lohna, Pasian deihna banga kalsuan lohna hanga kisiatna om a, tua pana paikhia Pasian deihna tawh kituak a kalsuan nuam ahih leh tua pawlpi pen Pasian phuhsa pawlpi hi ding hi ci-in ah a huam in ah gen nuam hi hang. Tuma kum 500 val lai in ah Reformation pi khat hong om in ah Europe gamah ci ni, Germany khawng panin ah hong kipan, tua ma zong bel tawmtawm om zeuhzeuh hi in, ahi zongin ah Martin Luther hong khan ciangin ah Reformation nasia takin ah hong om hi. Bang hangin ah Reformation hong om a, bang hangin ah tua a pawlpi omna sa panin amah paikhia hiam cih leh, a pawlpi omna sa ah Lai Siangtho tawh kalsuan lo, thuhilhna man lo, pawlpi lutang Jesu kim lai, Jesu mun a la om, pawlpi in ah mawhna maisak thei lo, Jesu Khazih Pasian bekin mawhna maisak thei ahi kim lai. Tua ciangin ah hehpihna hangah upna tawh gupna a kingah kim lai, amau pawlpi sungah mite, makaite, siate in ah gupkhiatna pia thei banga thu a gen uh teh Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin tua pana a paikhia ahi hi. Tua ahih cianga tua pana paikhia a, pawl dang pawlpi a kiphuhna pen Pasian phuh hi ci-in ah mu thei hi hang. A paikhiatna pen Pasian deihna hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh tua pawlpi ah Lai Siangtho tawh kituak a kikalsuan nawn lo ahi hang hi. In tua hi in tua bang, amah bang a taktakin ah a paikhia nuam masa hi peuhmah lo. A pawlpi sungah ahih leh a pawlpi sungah dihtaka Reformation a piangsak nuam zaw kim lai ta lo ahih manin ah a tawpna ah hong paikhia cih ding ahi hi. A paikhia nuam, pawlpi toknawi gawp a pawlpi buaisak nuam hi peuhmah lo. Pawlpi Lai Siangtho tawh kituak a puah nuam bek ahi hi. Tua dante ah ahi a leh paikhiatna Lai Siangtho tawh kituak a kalsuan theih nading paikhiatna pen paikhiatna hoih hi ci-in ah tua a thakin ah i phawk ding deih hi hang. Tua ciangin ah khat veivei zong, ahi a vekin bel hi ken cin, khat veivei zong buaina khatpeuh hong om a, kithehthang a, pawlpi nih le thum hong piankhiatna zong Pasian deihna peuh na na hi zaw thei gige hi. Gentehna in Paul le Barnabas, Antioch khua pawlpi in ah thu deihtaka ngetsak in, Kha Siangtho in a hih tegel hong sawlkhia in ci-a, a hong sawlkhiat uh, a nih vua kithuah in, missionary khualzinna masa hong nei uh in ah nakpi taka Pasian in zang, a lamdang mahmah Pasian in zang. Ahi zongah amau tegel hong paikhiat uh ciang vua a lawm ding uh ci ni in ah John Mark, Marku i cih pen. Tua in ah hong zui in, hong zuih hanga Galati gamto teng a tun kuan uh teh lungkia in ci-in na na ciah kik mawk hi. A ciah kik pen Paul uh heh lua mahmah, ciamteh gige. Ahih cianga a kuan kik ding uh teh, khualzinna nihna ci ni, mission nasep sem dinga a kuan kik ding uh teh Paul uh in, John Mark pen deih nawn lo, nang zui nawn lo ding ci lian. Barnabas in ah John Mark deih, Paul uh in deih lo. A deih loh ciang vua, Paul uh in la deih lo, Barnabas in ah deih ahih cianga hong kigawm khawm thei nawn lo, khual hong zin khawm thei nawn lo ding uh hi ta, kithutuak lo. In tua cianga, Barnabas in ah John Mark la in ah pantah ci ni. John Mark pen amau ci le sa vai ah zong, Barnabas pen John Mark a dingin ah, a puno hiam khat hi ngel in. Tua hi in amau tegel kithuah, Paul uh in ah Silas la in amau tegel kithuah. Tua hi in kitotna, ahih kei leh kikhenna piang hi a, kikhenna hoih kei leh kilawm suah hi. Ahi zongin ah, a kikhen uh teh, Barnabas te zong a tua mah pai in amau nakpi taka Pasian na na zang veve. Tua zah khat a Paul uh le Silas zong nakpi taka Pasian in zang. A nungsangah Paul uh bang a sih kuan teh, John Mark bang nakpi taka kizang thei kik in Paul uh tawh nakpi taka kilem kik ahihna kimu thei hi. Tua hi in tua a masa lai-a a kikhenna uh pen i ci etpak lehang Paul uh le Barnabas kitawng ei, kikhen ei, hoih kei ei cih ding hi, ahi hi a, ahi zongin ah, a hoih dingin Pasian hong behlapsak in ah, team khat bek ding kim lai, team nih hong suak in a nasepna uh hong tanzau zaw sop hi. Tua hi in tua kikhenna bang zong, kikhenna hoih khat hi bilbel, Pasian deihna khat zong a na om ahih lam a nungsangah thei thei hi hang. Topa Jesu in ah nungzuite kiangah Sawltak a lian 1 a neu 8na ah, Jerusalem ah Kha Siangtho na ngak un. Kha Siangtho tun ciangin Jerusalem panin ah Judea, Samaria, leimong dongah ka teci na hi ding uh hi, ci hi. Jerusalem pan kipan a leimong dongah teci ahi ding a sawl kim lai nungzuipite le thu um mite pen paikhiat sawm hiau lo in ah Jerusalem ah om kei uh in, kikhol kei uh hi. Piangthak lah nisim a kibehlap, pawlpi lah lian semsem, la paikhia lo ahih ciang maw pawlpi sungah buaina hong om. Judah, Gentile te, ahih kei leh Judah mi hi in Gentile te pau a pau thei, Judah mi hi in Judah pau a pau thei lo cih kha tuamtuam, pawlpi sungah buaina hong om. Bang hanga tua buainate om ngeingai, kikhenkhia pah uh hi leh tua buainate pawlpi sungah om lo ding. Amau lah kikhenkhia lo, tua banga, mun khatah, tam semsem uh ahih ciang vua Pasian deihna zong om hi ding ven. Sawltak lian 1na Topa Jesu in a lian a neu 8na paikhia un a cih pen paikhia lo ahih manun ah, Sawltak lian 8 a neu 1na i tun ciangin ah, tua pawlpi sungah bawlsiatna hong lut in, tua bawlsiatna hangin ah thu um mi teng kithehthang uh hi. A tawpna lamah Paul uh bang tua Jerusalem a va hawh kik ciangin ah nungzuipite bang a tamzaw na na om nawn lo uh, kithehthang khin uh, a paikhia mang khin uh hi ci hi. Peter om lai hi. Tua ciangin Topa Jesu i naupa James zong om ci-in ah, a om pawlkhat bel hong gen hi. Ahi zong a tamzaw thamte paikhia ta uh hi. Tua hi in tua mun lian bangah zong bawlsiatna hong om a, pawlpi sungah a thu a om ngeingai pen a kithehthang nading vua Pasian i a zat khat hong suak bilbel hi. A hoih penpen bel i ci gen pong lehang, Jesu thugen, Jesu vaikhakna om mah bangin ah, amau thu le amau thu in ah tua bangah a pianthak khit uh teh paikhia pah ngeingai uh henla lungdamna thu genin leitung mun khempeuh kizel pah le uh a hoih ding hi ve. Ahi hangah amau lah tua ci lian lo uh ahih ciang vua bawlsiatna lah hong om, pawlpi sungah lah buaina pawlkhat hong om, tua khit teng tawh hong kithehthang khia uh in ah, ahi zong tua hong kithehthangna uh pen pawlpi tampi a kiphuh zawk nading Pasian deihna a na hi zaw gige hi cih zong mu thei hi hang. Tua hi in, pawlpi pen tu le tu a i tel loh hangin ah, a nungsangte i et kik ciangin ah Pasian deihna ahih lam zong, i theih kik tampi tak om hi. Tua hi in a tawpna bang tawh khup nuam hiam cih leh dena i gensa mah bangin ah, pawlpi kisiat hang tawh pawl thak kiphuan, sia khat peuh makai, upa khat peuh makai pawl thak kiphuan. Bang hanga tua pawlpi kisia hiam cih bel thupi mahmah ding hi. Ahi zong bang bang hi ta leh, thu hoih tawh ahi a, thu hoih lo tawh ahi zongin, tua a kisiatna hanga pawlpi a dang piangin amau zong amau munah na na hanciam in Jesu min mah paulam in, upna mah tawh na na kalsuan tantan uh in, a tua zah khat a om lai pawlpite na tua ci-in, tua pana a paikhia pawlpi bang kitap beh lai pian nong in ah, a tunga pawlpi khat hi in tun nih bang, thum bang, li bang hong om kei in ah, a gal pana i ci et ziau lehang hoih lo mahmah hi leh kilawm hi napi, a nungsanga i et ciang amau mun tekah thahat uh in, amau mun tekah mission nakpi tekah sem uh in ah, peuh a na hoih zaw khawng a na hih hun om thei hi. Tua hi in, pawlpi Jesu i cihna in ah, aman pawlpi na phut un cih ngaihsutna, tua thumanna tawh i phuh ahih limlim nak leh, maw, thu dangdang pawlkhat a om phial zongin, a kiphuh lai in ah Pasian minthan nading ci-a, Jesu i cihna, Jesu hong sawlna i manna ahih nak leh tua bel Pasian phuhsa pawlpi hi kici thei in ah ka um hi. Ahi zongin dena i gen mah bangin ah, upna man lo khat peuh ahih leh bel tua pen dawimangpa nasepna hang zong hi kha thei ding hi. Tua ahih manin ah bang hanga kitam cihte thupi a, ahi zong bang bangin ah kitam a pawlpi a kiphut zongin ah, kuakua in i phut zongin ah, nambat khatna ah Jesu pawlpi, Jesu hong sawlna i manna, Pasian i itna tawh hi ding a, ama na i sep zawh zawk semsem nading hi ding a, zong sem takpi in ah, zong hanciam takpi in ah, nusiatte tawh zong bangci ding hiam maw, kimudah cih bang om het lo a, Khazih sungah ki-it a, kimaisak a, tua banga ei i mun ciat ah nakpi tak i hanciam ding, a tawpna ah i sep khempeuh Topa minthan nading, i ne a i dawn zongin, pawlpi i phut a, na dang khat peuh i sem zongin, i sep khempeuh Topa minthan nading ahi ding, tua thupi hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.